Terus sing jemak jang lo. Anaké muani bo. Iya kan, sekarang harganya jadi sampai lebih mahal. Kan ada napas. Penuh sekali. Beli sing bintang sira. Mabakti kayang Betara matakon jak cang. Tadi berapa nih, ya? Betul, Ida Betara di payogan. Benar. Ini ngap, ngap, apa orang nyaman ngap itu? Iya. Om nyanyi, nyanyi. Bali cerita mung orang, Bali is beautiful because masyarakat Bali sering tangkil ke Tirta Empul dan ngaturang sifat tampul. Makanya hari ini kita bisa berkumpul untuk nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hah? Anyong tengah, nyanyi. Anyong, Prabu, nyanyi. Ale, ale. Luar biasa. Iya. Maju, kalah, Win. Tuh. Né mula hébat mula semeton ini dong. Kalangan pojok luar biasa. Parkir di setra né. Yén ada liak telapat-telapat dong mobil né amah itu. Iraga berpikir né. Ija ngigel ki, Pak. Parkir ika. Setra parkir. Ané pikir kan liak modern tepuk. Iya berubah dadi mobil, lih nyemak mobil. Iraga ngaba Innova, ternyata Inopi bakat penekin. Tuh, ini masalah sebenarnya. Tapi ngéngkén, astungkara titiang polih galang aturang ayah ring ajeng Ida Betara niki pamekas ring Pura Dalem dumadak dumadik sami dané sareng sami ngemangguhan kerahayuan lan kerahajengan pang nyak pakedék pakenyung. Ono jani orang jak seni budaya di Bali bangkit calonarang, dija calonarang rame, yén bo misi bangké. Asal rangda gén pesu nak nengokin sing ada. Rumahnya gitu. Ibi calonarang rangda kapesuang kéné, barong ajak papat balik. Mangku ajak sadeg kan. Asal bo matakon, misi bangké, Pak, misi. Wah, Pak, ané ngatang ben bisa 200. Ngatang nak mati bobok, bek. Ngatang nak mati seken sing ada. Tapi hébat di Bali né, oh. Seni bergeliat, yadnya luar biasa. Ke pura sing marérén-marérén. Tapi ané memprihatinkan, ternyata angka bunuh diri di Bali tertinggi di Indonesia. Héran atiné to. Apané keliru né kéto? Yén orang mabakti, nak bo rajin mabakti, mantra da ja kayang, da ja mangku, kayang dagang di Bringkit apal mantra. Yén pidan nak ngelah klénéng, mangku kan jani setiap umah misi klénéng. Nyak bin cuma jani Tabanan. Setiap umah ngubuh barong jani. Yang ngubuh orang da ukud, pemanakan bin ukud. Kéto jani pas yang nepukin buku ini coba cak atuh yén satuang kéto nak tidong pada yén sing satuang sebuah kritik sosial kita bersama bahwa kita di Bali memiliki sebuah tradisi yang jelas, tetapi jangan sampai karena tradisi ini kita tergerus, moral kita runtuh, akhirnya mengambil jalan pintas miring. Dari nonton sesolahan puniki, mari kita pertebal iman dan takwa iraga sareng sami ring Ida Betara, pang seken yakin. Liu kasus. Ini terakhir itu pelawatan pun. Langsung yang nelpon Jero Bendésa, Jero Bendésa nak wénten napi niki? Kan bisa nyatu tiang. Nah, Ida Betara idin mapurwa, jeg tiba-tiba ngebyur apiné. Napi kadén penyebabné? Api lah. Api itu api kudang kejadian. Makanya liu di Bali jadi bukan hanya pelawatan, pura liu pun. Nyak bina misi kerauhan. Ida Betara ten suka melinggih niki. Ada je kenasan saja Ida Betara. Iya. Penyebab kebakaran di pura-pura itu setelah tiang amati dan tiang teliti, ternyata penyebabnya sederhana, kedis, burung. Liu ibu-ibu ké jani mabanten nganggon tupuk aroma buah né miik-miik. Tuh, becotot tuh jak kedis, apa ngai sepun di muncuk méruné, puun lah méruné. Makanya sira ibu-ibu jani, mangkin yén ke pura mabanten, ngaturang wangi, dupané becikang nancebang, sampunang tumpuk ke duur canangé, karena canang misi permén, canang bisa misi apa adané, apa, makanan ringan tuh. Kedisé nyemak canangé kayang dupa majemak apa menék makeber, pluk ulung di méru terbakar. Makanya liu bisa di muncuk kori ada punyan bingin, padahal punyan bingin joh, adi bisa mentih karena dibawa oleh burung. Kedis apa dong? Makanya hati-hati dané sareng sami lanang-lanang ané ngelah kedis. Becik-beciklah membawa burung-burung ida dané. Pang ten méru anaké puun. Nah, liu jani kedisé bermasalah tuh. Salah membawa burung, méru nak bisa kebakaran. Makanya Anda akan terbakar oleh api asmara karena burung Anda tidak pernah tahu diri. Liu jani gitu. Makanya yang di Bali ini nak kéweh nyatuang Bali, yén satuang Bali tenget-tenget, yén satuang Bali campah-campah. Yén satuang Bali ini antik-antik, yén satuang Bali ini klasik-klasik. Inilah Bali. Bali cerita orang, Bali is beautiful because masyarakat Bali sering tangkil ke tempul dan ngaturang sifat tampul. Makanya hari ini kita bisa berkumpul untuk nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Huh? What are you talking about? Nyoran ci pedagang bau. You know, the Singakerta is one of tourist object in Gianyar. Hah? Apa anjing? Sing bahasa apa tuh? Menci orang Tirta Empul makumpul kan bahasa Inggris tuh. Itu bahasa Inggris, Bali is beautiful. Ya. Ini bahasa Inggris, because masyarakat Bali sering tangkil ke Tirta Empul dan ngaturang tipat tampul. Makanya hari ini kita berkumpul, duduk di atas pura, jangan sampai entudé bubul. Apa, eh? Bubul. Apa bubul? Entudé. Nih luar biasa nih di Singakerta. Singakerta. Persilangan antara punyan gedang dan keladi menghasilkan pajeng. Artiné antara punyan keladi, punyan gedang ajak punyan bingin memitra cinta segitiga. Cinta segitiga. Coba ada hubungan kayu tuh. Pokoknya yang penting majujuk, itu adané pertegulan. Né bento, cangkok bento. Cangkok. Endo, endo pemula punyan gedang mentik. Enduk ada gumi Singakerta né. Singakerta, tapi cang demen. Nggih. Kén ibu-ibu penyanggra di belakang. Wah. Ané demen ci. Ada aja né mulah-mulah tuh. Wih. Déwa Ratu. Yén di Singakerta ibu-ibu tampil cantik. Kenapa cang demen yén ada ibu-ibu, ada istri-istri, apa buin ada nonton? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Serius? Serius. Modelné? Cara tuni ba negak di belakang, abang wedang, jedong wedang, makenyem ibu to ba manis rasanya. Oh gitu. Suksma, Bu, nggih, kopi pahit saja, Bu. Padahal pahit. Mun. Gara-gara nepuk ibu, manis. Manis. Tapi lén jak kuren cang jumah. Engkén kuren jumah? Asal nepuk kuren jumah, menék tensi. Udah bisa menék. Nyén ngorta nah. Engkén? Jak dua gén. Oh, jadi yu né? Hah? Jadi yu? Sing ngajak dua gén ngorta, dunya jak ngorta rapat adané. Kok ngigel jak dua gén. Oh, engkén, engkén? Ibi kuren cang sang kepang désa. Aduh, bisa sang kepang désa. Ngrejang memendak di pura. Engkén? Iring di pada napak pertiwi. Begitu? Memendak jani. Oh. Beliang cang HP baru. Beliang cang HP baru. iPhone Pro Max 14. Wih, 17,5. Harga iPhone 17,5. Cash. Wih. Meli canang ajak rakan banten nganggeh. HP cash. HP cash. Wih, ke pura to taén sing aba kuangén. Mana apa, apa? I Didik apa? I Didik engkén? Negak apa di pura, ba mekena bakti, mbok I Didik bunga. I Didik kuangén, I Didik aja. Ibi sang kepang désa. Sang kepang désa kenapa? Sedang luung ngrejang siaran langsung ke sing dadi kena asap. Oh. Sing dadi kena api. Bener. Bisa mapentalan akun. Mapentalan akun. Oh. Mamenit bedi lima tengepot ngisi HP, lima tengawan ngisi dupa, sing beno tedupané dija. Terus bungutné kéné di HP-né, "Hai guys, kita ngayah guys." Sanggul timpalné kucek dupa. Mengkudus. Mengkudus kali nak meru kan pun kayang nas timpal bisa. Dari kuren ci. Oh. Tapi sesuai dengan perkembangan zaman, kuren cang jadi mengikuti zaman masih. Masa? Mun zaman jadi kan kuren cangé bungutné tebel tuh. Nah, bungutné tebel, tapi yang ngidang, apa namanya, memperbaiki wajah ya. Mempermak. Oh, nganggoan skincare. Wis, skincare. Ada aja skincare né viral merek Linggayuni itu. Sing Linggayuni itu. Apa? Kak Yon. Aduh. Beli kan ya, ke jumah ben mani sembang langsung eksekusi. Masuk ke kamar mandi, manjus ajam. Di kamar mandi masuk, kuren cang di sekolah masuk. Macelep kamar mandi, manjus. Saya masuk. Macelep ke kamar mandi, manjus. Mengkelo saja jangan tuh nak udiang yo. Begitu. Intip uling song pintu, eh. Cang sing taén ngintip kona uli song pintu. Maling jo. Misi-misi pintu los. Orang pesu di kamar betepuk kona melalui celuk-celuluk. Ini lapat-lapat ya. Celuluk kurang sih. Pertama, oh, nganggoan produk Kak Yoni itu. Apa? Nganggoan facial foam. Oh, facial foam. Kepegemuan kebungkul. Dibilas masuk toner. Habis toner, moisturizer. Terakhir, plester. Macelep ke kamar, kan aja langsung inget itu. Sing. Masuluh ben di meja rias. Oh. Ben nganggoan produk Kak Yoni itu. Apa? Pertama nganggoan day cream. Day cream, do cream, man cream, tut cream. Sing, day cream tuh artinya krim siang. Oh, nganggoan day cream, sudah nganggoan serum. Pas lebihan nganggoan serum, serem jeneng. Oh, gitu. Berhasil dalam 1 bulan, bulan putih. Putih muané. Baongné selem. Wih, luar. Ajak tangkil gedéné ke pura, masanggul barak. Moy. Pas ujan-ujan, cang orin majang uli duri, kéngkén cang cara ngiring rangda. Tridatu kuren cang. Tapi masih mending kuren cang. Iya. Ini kuren cang parah. Kelas engké? Wah, dia ajak meli bakso, komplain dagang bakso. Aduh, bisa komplain? Kayang jembung amah. Amas saja kuren cang. Ya, nepuk celuluk. Engkén? Kuren cang tebelan kén bungut celuluk bungutné. Mapayas kalian cinduk. Terus kuren cang kamar mandi baru bangun, kuren cang di meja rias. Tak, plak, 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 hidup lampu. Lampu hidup. Langsung alas bedak. Baru bangun nih. Baru bangun. Alas bedak, pupur, blush on, pensil alis, lipstik, mari ke kamar mandi masugi. Ada lengeh. Your wife is stupid fruit. Apa tuh? Lengeh buah. No what, what? Apa no what, what? Tidak apa-apa. Makanya. Bahasa Inggris itu. Aku bisa bahasa Inggris. Ci bisa bahasa Inggris? Iya, bahasa Inggris ané nah salah warna-warna kita ngerti kan. Coba. Modelnya red. Barak. Red. Kuning. Yellow. Biru. Blue. Ah, kalau ada film Blue. Tuh. Film Blue itu apa? Hah? Film Blue itu apa? Film biru. Film biru. Oh, kali ané main tuh blung-blung. Blung-blung ya? Blung-blung warna. Ubah apa tuh? Sing kéto coba tes. Apa? Mobil. Car. Wah, cing. Merah. Red. Mobil merah. Karet. Bandengan. ditu dina parkir to badingang, men ija parkir. Sing ngejang badingang. Di ngejang badingang, sing nang kaya mobil cang. Sing kéto maksudné. Dengan yang lain. Dasi. Tie. Hitam. Black. Dasi hitam. Tie black. Badingang. Pengit. Sing ngerti artiné badingang ngomong né orang né badingang black tie, red tie. Oh, badingang kéto. Iya. Mabalik kéto nak ké bener nak Bali sukses liwané adané mabading. Ada kéto? Iya, sing nawang. Nggih. Gulingnya kuning. Nyén. Bintang sinétron ané mara meninggal ugané. Nyén to? Titiek Puspa. Masa gulingnya kuning to? Gulingnya kuning dadongné asliné. Teka di nyu kuning, ada asliné tawang. Nyén. Ni Wayan Puspa Titiek. Mau ada bisa Titiek Puspa? Jakarta dadi artis Titiek Puspa. Oh. Ni Putu Sandora uling Sayan. Uling Sayan. Ni Putu Sandora. Titiek. Teka di Jakarta Titiek Sandora. Sukses. Sukses. Adin cangé nagih ke Jakarta sing kabang. Ada sing, Bang? Jegég nge-MC bisa adan jelék. Iya, ada, ya. Ni Luh Kenjir Titiek. Apa ke Jakarta? Uwuk. Ada uwuk. Tung Banjar. Nah, Bali ini di Jakarta di sini betul yuk sugih-sugih. Ada apa, Ji? Ané ngelah Pocari Sweat, uling Dangin Lapak. Nyén to? Kakak beradik dua bersaudara. Nyén to? I Wayan Kari ajak I Madé Sweta. Ai perusahaan madan Pocari Sweat. Bin, Bin, né sukses-sukses nak Bali to nyén, Bin? Sing tawang? Nyén. Ih, sing pekak né madagang siap jadi di Tabanan. Oh. Lah kandang ada pun di Gianyar. Nyén adané? KFC. KFC. Mémén di samping. Nyén. McD. Oh, pisagan ada masih di samping. Nyén. Aceklek. Aceklek, ACK. Begitu ngelah panak ada telu. Nyén adané? Wayan, Madé, Nyoman, Wayan bisnis sepeda motor. Apa? Yanmaha. I Madé, Madé? Ngaé-ngaé mesin. Madé nyén adané? Di Mitsubishi. Nyén adané? Made in Japan. I Nyoman mendagang jamu di Peken Lodtunduh. Nyén adané? Nyoman Menir. Nyonya Menir. Penyanyi ané top to. Nyén. Via Palembang. Yu, yu ayo, yu ayo. Nak Mang Eo penyanyi né, oh. Hah? Mang Eo. Penyanyi sekop. Eh, dah. Cing, kan? Penyanyi né, oh. Penyanyi blekok. Hah? Dah. Dah, penyanyi né, oh. Hah? Oh, penyanyi sekop. Wah. Tahu kan baunya. Eh, sini. Saya ini ngomong asal aja. Ya, oh, yang bau nggak tuh, nyén? Nyinying, nyinying. Apa tuh? Ginting, ginting. Nyanya, nyanya. Apa? Ginting. Nyinying. Apa? Nyinying. Apa tuh? Cicing. Orang cicing, nyinying, nyinying. Sing dadi memunyi kasar. Lah, iya. Sing dadi ngomong asal. Sing. Ahnyu, ahnyu. Banyu. Apa tuh? Ahnyu. Penyu. Ahnyu. Asu. Orang asu, ahnyu, ahnyu. DJ Ciman Timpal né. Ajak ngorta busan mabakti kayang Betara matakon jak cang. Tadi berapa nih, ya? Betul itu Betara di Payogan. Benar. Ini ngap, ngap, apa orang nyaman ngap itu? Iya. Om nyanyi, nyanyi. Yang Betara kéné, nyung, apa? Melang, ai, banci memunyi. Apa? Nyanyi dong. Apa? Nying apa? Apa? Nyu. Sing nak suara mik dah, eh. Angkat. Angkat. Apa? Cuma ing, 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 ing. Ini ngomong di misi monitor nih. Suara mik yang ing, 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 ing. Nyanyi. Apa? Ing, ing, ang, ang. Ya ngomong biasa ada sesep apa bungut. Ya, bungut ke bawah, ya. Oh, bawah. Itu, naik. Bareng nang nawa mau bungut yang mau buat abis ya ngenah nih ceprek yang mudah ngenah. Ngolek-ngolek timpal. Bungut ci mudah malang ya kenci. Api, api malang ya masa ya bongo. Bongo dia. Sabar ngap. Eh, ci jelek ci mau timpal. Yang ci mau timpal gua ngajak yo pada saat timpal gagal itu harus tenaga datang untuk memberikan motivasi. Pang semangat, pang idang berhasil suatu saat nanti, pokoknya cang mendukung ci. Ya, cang uling Gianyar. Suatu saat nanti 5 tahun lagi maju, Astungkara gagal lagi. Eh, melanyu. Eh, melangai baik ni memunyi jak gona. Engkel ni. Yang nggak rame itu ngawang-ngawang memunyi, walek bungut yang nak secara yo ong walek yo. Sing tadi itu. Sing tadi sing walek. Aku tadi perut dino harus bisa rak kowe. Rak kok nak ngawang, yang makan ngeros, yang makan memunyi rak kok nak harus ngawang. Ingat apa kok yang di rumah? Nak gedé sudah. Harus nawang, nak, oh, inget lu raos nak lingsir, eh. Oké. Ayo, ayo, mayat. Hah? Apa? Apa? Cai! Apa? Inget lu raos nak lingsir, eh. Ulah di, oh, demen ngwalek timpal. Sing dadi ngwalek. Sing dadi ngwalek. Engkén, engkén. Inget raos nak lingsir, eh. Engkén. Ayo, ayo, mayat. Hah? Apa? Nah, lingsir itu nyat-nyat tuh. Nying apa? Ayo. Ayo, kita cumacan ring sesamanta jana. Apaan? Ri para jana utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Aut. Nyén pasangin Cibaut. Cing! Apa kan munyi Cibaut, eh? Ayo, kita cumacan ring sesamanta jana, apaan? Ri para jana utama juga ya ngaran. Ya, Aut. Oh, patut sih, Oren. Sing! Aut, semua omonganmu itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Apa tuh? Setuju. Itu kan one seven setuju. Ngeh, Ji. Oh. Adi one seven setuju. Bahasa Inggris setuju, oh, adalah one seven. Aduh, no. Kawan, ya? Nah, menjadi liwat ilmu hati. Nah, wang, nah, ini jaring, oh, ini bau. Di ngorang bedu ilang cungih, Ji, no. Nah, ini, kalau tadi bedu gitu. Masa itu, aduh, masa itu, nah, one seven setuju, setuju. Nah, masa yang satu tuh. One. Nah, masa yang setuju, eh? Seven. Ini, eh? One seven. Setuju. Oke, no what, what. Yes, M E F me. Apa orang gitu? Oh, yang mana, eh? Apa? No what, what? No what, what. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Inci? Yes, M E F me. Artinya? Eh, jangan si kamu. Awak sih ngomong. Adinya bungut bawa sibak gitu. Ya, iya. Oh, bungutnya bawa anu, yang sengengel. Sengengel. Oh, nak nunggu, eh, iya. Hah? Oh, nak anu, eh? Oh, apa ini, eh? Ini ngokoh. Ini orang ada gogoh bapak cicing. Itu gogoh bapak cicing. Ayam tengah, ini. Ayam, eh, Prabu, ini. Tadi ada gogoh bapak cicing, Mas. Cel itu. Oh, apa ini, eh? Oh, tambah sini, eh? Au. Ini cel. Oh, mbak, mbak. Itu udah lihat gunung itu. Sadul ya gunung. Oh, mbak, mbak, eh. Cel. Ini, anu. Oh, ya. Oh, ya. Apa ini? Sing itu. Eh. Ini. Oh. Yang bahasa halus. Iya, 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 iya. Lepang. Hah? Jeriji. Celepang jeriji ke bibih, ke calu. Mana, eh? Ngeranjingang tangan duéné ring penyablokan. Nah, coba, coba. Hah? Coba. Iya, iya. Oh. Celepang, bedik, datang bibih ke muka. Nah, celepang, celepang. Celepang, udah, udah. Pas kasih celep. Udah sesek bijiné. Yén mau masuk, kedang ini ke samping, nyak beluar, yo. Celepang. Celep mah, lu, eh. Sing kalau. Ada sing dah. Bawa bungut, kan? Dong, tulak tunggul, oh, ya. Tulak bungut, nang. Ayo, ayo, main, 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 main. Lah, baik ngomong. Itu caranya ngomong, kang sebagai adi, ya, kang sebagai jenik ngaji, kang bener. Yang makan bener, yang makan bener. Maksudnya, ya? Kang ramen, kang jenik, kang masuk aja, nih, kang aja. Iya. Oh, kang ramen, kang. Masuk, Ci, bidang. Yang sing. Cuma sih. Orang ini, mulai kali ini, mulai, ini, membah kali ini. Ane, mone, ane, mone, ane, mone. Ayo, mangke. Masuk apa, Ci? Ane, ane, mone, ane, ane, Cen. Kamu tunggu dulu. Masuk, iya. Masuk aja, ya, ramen, yang, eh. Hijau. E A. Hah? E A. Apa tuh? E A. E A. Sing, sekolahnya bagus Wirata. Iya. E A. E A. A. E A. Yes, one seven. Setuju. Kawang cang gurun, Ci, ya. Ya. Buntut rai. Kan ada napas. Tembus. Beli sing bidang sira. Jangan ina belalang. Jorok. Tadi belalang meju. Jangan ina belalang. Keke. Oh, ya. Nyeh, nyeh. Ning apa? Ah, nyu. Ulin TK masuk. Ah. Ujang aja nih. Lu kan aja lo. Begitu. Udah lama, oh, sayang aja kan. Magending ajiné? Jino. Né apa? Apa maco cang jino? Maco ajiné? Jino. Oh. Anu cang jino masuk. Apa? Aknyek. Hah? Aknyek. Apa? Aknyek. Apa tuh? Aknyek. A sampai nyek. A sampai Z. Oh, ya. Sekarang ajiné. Hah? S-nya. B. Coba. A. B. C. E. Aduh, E. D, D. A, B, C, D. Hah? Gimana ya? A. B. C. E. D. D, D. Oh, ya, mau tak benar, kan? A. B. C. E. D. Oh, ya, E, E, ad, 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 ad. Ini kejokan, ad, ad, benar, Bang. Sing ngidang ngomong. A, B, C, D, E. F. E. Ben E. E, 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 E. G. A. I. N. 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 K. L. M. N. O. M. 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 I. R. S. E. U. N. N. Dong orang ibu dua ngajak salingan magending, orang ci bisa aja magending. Ini nih. Banget ya. Iya. Nggak mau tambah kirim jangan anu, ah. Apa? Nama-nama. Kirim KTP, ke berangkat ke Lombok tanggal 20. Oh, saja. 20 Agustus. Cang, bo, ngirim ya? Oh, kan coba ngirim putus. Kan, cik ngumpul. Oh, ngumpul, tapi ini mah ada canawa, Cik. Inggih. Ternyata ada semai, oh. Ya, ada, ada. Komang Asmara Jaya. Wih. Ada anji tuh, Mak? Hah? Ada anji tuh? Komang Asmara Jaya. Ini ambulan deko kan nyebut bungut ya. Melen munyi ambulan, eh. Iya. Nyungi, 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 nyungi. Sing. Itu ada munyi ambulan, nyungi, nyungi. Kan camaro nawan sih. Asmara Jaya. Adane, ada ngirim adane Komang Asmara Jaya. Mara tolih. Nyungi. Ini mana Komang Asmara Jaya? Ane bungut misi labah. Aing bungut. Bisa aja misi labah mah, kumis ci misi spasi non. Aing seken nya madang Komang Asmara Jaya. Hah? Komang Asmara Jaya. Heeh. Kan bisa kijing-kijing kita jadi. Heeh. Enggak ada. Lah, enggak. Ada enggak? Seken nya madang Komang Asmara Jaya. Dah. Ci, Komang Asmara Jaya. Ada dua ngadang ke bungut ini. Ini jangan ngelah eling. Bening apa? Apa ya? Ane Cen, beli cing nyidang nyiap gitu. Oh. Ane Cen. Komang Asmara Jaya, wahan iyang, liunang ngorahan, bagus akhir juna. Ini kangen. Bungutne medon intaran, kenyamne ngedegin basang, munyine ngae inguh, Mang Eok bagus. Bungutne sing praga. Ini apa? Itu caranya, sing itu rek, Leo. Iya. Alih hemat nyintaran, nyame nganyutan. Awang cang ada gending ki. Apa tuh? Panak cang tiap semengan makin masuk tuh, Bu. Hidup bang, Bu, apa? Ambil lama suah. Gending, Bu, gending. Saan tiap kali gending, eh? Hah? Saan tiap kali? Ah, ah. Ini apa? Apal jaga gending ki? Pala. Saan nah. Jak mone liun ael biaran. Yen mula nika saan apal en ening cange, banget nika beh wayu a. Terus apa S tuh? Serius nae. Sing, nek nika nek yen mula saan apal en ening cange, banget nika beh wayu a. Opis 2 juta mau beli es. Cai! Ini apa? Aduh. Beh wayu a es, oh, jangi makanya. Cash. Yes, 17. Setuju. Oke. Il, il. Oh, cash dan cicil gitu. Il, il. Il, il. Il, il, il. Il. Hah? Il, il, il. Onye, onye. Hah? Onye, onye. Hah? Nyau, nyau. Oke, oke. Nyonge, oh, nyonge, nyonge. Hah? Alih hemat onintaran, nyame nganyutan hati. Pak, ye. Alih semadon intaran. Salah. Tumbén cang nepuk nak cungih kedék. Iya. Biasanya nak kedék kan. Iya, kan? Salah. Ija pelih né. Salah, salah, salah. Bener. Salah, salah. Main apa 2 juta? Ai salah. Oh, hale hema onyin aran. Hale sema. Salah. Bener, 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 bener. Bener, mau bener dong. Salah. Hale hema onyin aran. Hale sema don. Salah, salah. Ya, gitu, cang ngerti itu. Hale hema onyin aran. Hale sema onyin aran. Harus cungih kan gini? Ngajar saya demen. Alah, semuanya yang berada di sini nyungih bersama. Tadi konyol ya, cungih. Ya, apa itu? Iya. Oke. Ya, kepalanya. Naik ke kepala. Sebelum kita mulai berdoa dulu. Berdoa. Saya Ini kalau metakon Betara ini apa yo? Supaya aktivitas kita hari ini berjalan dengan lancar. Kita berdoa dimulaikan. Tarik napas. Hembuskan. Tundukkan kepalanya. Bas ulung tuh ada. Pandangan ke depan. Pejamkan matamu. Oke. Pandangan ke depan, pejamkan mata. Fokus lurus ke depan, pejamkan mata. Nah, fokus ke depan. Hah? Fokus. Aduh, bungkus ya. Kamu jenengmu pada ke muka. Nah, kemudian bibir yang di atas keluarkan. Kemudian mulut yang bawah. Tarik napas. Tarik napas. Hembuskan. Kita berdoa akan dimulai, tolong heningkan pikirannya. Berdoa mulai. Ija mantra uia. Bersih yang sendiri, yang sengaja ani, yang ada imak, malarang. Kemudian dipegang begini, plat mati listrik. Tapi, yang gitu. Hah? Yang gitu. Sing, enak apa gimana? Sing. Cuma kekas kekes ini. Kéngkén tuh. Ya, dong, ah. Nggih. Apa mesti lenyap kali, Pak? Kéngkén. Urang ini yang kenya kumal, nak wan. Orang ibu kumal, ya. Sing, ah. Cuma kekas kekes. Ini mau pangkat yang manus. Men? Anu, nih. Pangkat pedunjal bangus. Manus, manus. Ayah, ayah. Hah? Ayah. Jam si pakoh. Ya, ah. Ayah. Iya, apa? Oh, kaya. Oh, engkén tuh. Anu. Sebeluh tuh sing. Oh, itu. Nek bejelek, no. Engkén. Lajang sebeluh tuh, no. Hah? Kalau mau loncang. Ini nak. Sing, ini loncang. Oh, genit. Anu, sang. Apa? Sak biang keringat. Bungut ci sak biang keringat. Dah jadi sak biang keringat. Ya di bangkiang sak biang keringat, bau ci gong biang bungut ci nasa. Oh, di nasi kok diwaji keringat, Ben. Sing, nah, itu kan biasa, nah, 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 ini masih. Sing sak biang nih. Apa? Gong niang. Nah, itu kan biasa, itu kan ukuran, jangan. Yang anu mah, yang olahraga. Olahraga. Semua yang peluh. Begitu. Yang dia macam kurang nak kurang jangan. Enggak. Mumu. Hah? Bubuk ya kurang. Apa? Nah, kan olahraga, kayak olahraga. Lo mau? Apa sebelum, kan? Apa sebelum? Kan ini kurang, kan? Benar. Belum kan sekurang, kan? Ini dulu, kan? Mumu. Oh, nyemak mu. Masaut kurang dia. Saut. Yang mumu. Hah? Hah? Ini maksudnya. Liu cicing lah kosakata soleh-soleh no. Luar biasa, kan, oh, di mangke Polres makanya nah. Ke bojong ngegas bunga cubit kok. Luar biasa, kan, oh, nyungit. Luar biasa nyungit, kan. Oh, gitu. Apa? Mumu. Sing, luwung je. At besik kan sing ngerti, kok tambah migrain apa cicang? Mumu. Mungkin sih. Mumu. En. Ya, anu mama, anu. Hah? Apa? Maksudnya mumu tuh kengken. Ayo, mumu, tangan anu mama, anu. Mumu tuh apa? Oh, Bu, Bu, kenen mama genit. Oh, Bu, Ibu, ben mama. Sing, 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 oh, nak ni kan mama. Mama. Nak ni ibu. Ibu. Ibu ni besar-besar. Adi limo mama aja. Besi nah. Nak ni kan mama. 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 Nak ni ibu. Oh, gua sih laporan. Sing, sing. Mau mama sih, mau ibu sih. Sing. Kenapa lu bunyi? Ané kan maméh. Maméh. Ané ibu. Hah? Ngané ya, ya. Oh, ngapain tas? Aduh, Betara besik ya sini. Apa sebenarnya adi kuat sih melimpah jaya. Yang baru 30 menit kan langsung mules pas saya. Nanya. Kéweh, orang yang mau belok, hah? Cang sebenarnya kéweh melimpah jaya apa sih kéweh? Sing, sing, sekan mah. Servis motor dijek kok. Men misi mamak, misi imu, ini. Nih, apa, eh? Apa, Mak? Nih, imu. Hah? Ngain. Apa, no, udah ngapain? Sing ngain. Wong nyak nyuni. Ngain. Ngain. Oh, ya. Oh, mama, bapak. Ya. Oh, bapak, oh, bapak. Ibu, adik, oh, ajak bapak. Oh, nah, nah. Nah, ikhlas sama ikhlas. Oh, nah. Tapi kayaknya gini, Mang. Usan mangku dalem gini ya. Iya. Jadi ngigel ngap, jak Mang Eo, bin 6 bulan, malih mriki. Iya. Awak aja. Kalau narang, tapi sing ngelawak, pang ada dinamika pementasan. Oh. Cang udah dadi rangda. Men ya? Dadi Pandu. Oh, cang, cang. Ci pelatih. Oh, pelatih. Ci kan boman masuk di sekolah seni bidan. Oh. Cang kan sing bisa nih, sing bisa. Ci dadi Pandu, cang di rangda. Oh, berarti aku Pak E. Hah? Pak E. Iya, apa sih? Sing, ayo, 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 ayo. Hah? Lu, cang, oh, kalau Pak E. Pak E, Pak E, nih, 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 nih. Pak E. Oh, Pak E. Hah? Itu di Pak E. Cang, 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 itu. Tadi rangda. Orin, orin, orin. Kamal, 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 kamal rangda. Eh, jangan. Oh. Hah? Kenapa pedih? Eh, nah, ya. Terus kalau mau guna. Itu udah pakai masuk. Bilang aja kurang sih. Sing. Terus kalau guna. Kurang. Oh. Hah? Oh. Hah? Oh. Sewa, sewa. Apa kita wani main main macam-macam itu? Mana? Walu nata. Hah? Walu nata. Wah, walu nata. Walu nata, muji. Walu nata. Wah, walu nata. Kita lu nata. Ay, kayak rangda bingung mencinta. Iya, rangda. Iya, rangda. Walu nata. Eh, dari rangda ke beci, pang saru bungut de cungi. Rangda. Ini rangda. Turun, Jang. Bunyi kiri, oh. Sing gitu. Sing rangda dah bébék dah. Gedé rangda. Itu rangda. Iya. Iya. Itu nak mengalih anu, itu. Iya. Anu apa? Panggilan alas bahasa kan ini yang dia, itu, bahasa itu, nah. Pedih ya, Ci, sebenarnya. Alas bahasa apa pedih, kan? Ajan tuh, bukan. Nah. Oh, ini kan yang panas bahasa apa, nih? Lumayan, mau hilang panas bahasa aja. Minum apa? Lalu. Hah? Urut kan apa minuman tuh? Sing! Enggak, bahasa yo panas. Oh. Oh. Hah? Minum alian bawa. Apa? Minum lalu. Hah? Sing itu, jika Anda panas dalam, bibir pecah-pecah dan sariawan, segera minumlah. Lalu. Ngecek orang situ. Enggak, enggak, enggak minum lalu, kan ada lah timpal ya. Timpal ya. Aku udah minum, nah, aku timpal ya, gue. Nggak mau kolak, Hah? Minuman Blue Band. Ini minum Blue Band. Blue Band itu jangan roti. Blue Band. Ada cek. Oh, iya, ada misi kamar nggak, oh, oh. Oh, misi kamar nangka, jus nangka. Ada misi kamar nggak, oh. Aneh, nggih. Nggak, oh. Oh. Nangka. Apa ya? Bear Brand. Brand, oh. Yén misalnya campur yang kenyel, cang won, bayun cangé misalnya nih, megadang terus apa minum luung nih, di paling ngorin ane kene minuman botol misi sampi mapalu. Ada misi sampi mapalu, Bang, ya? Apa? Minum malu, Bang, ya? Apa ada? Minuman Pak Ineng. Apa Ranji? Sing nak yang orang. Apa Ranji dah? Nah, misalnya sapi mau malu, oi. Hah? Oh, arah minuman tak ini. Apa? Minuman tak ini. Lah, madendeng. Minuman ngelak neng. Kratindeng. Yes, one seven. Sendu. Ya, sing ada kratindeng. Es mlengor. Es apa? Es laknyos. Es laknyos. Ini bang di bidang promosi bangkrut perusahaan. Nah, minum lah, nak nginyeng. Es laknyos. Es laknyos. Oke. Jika kamu sudah selesai makan, jika kamu sudah selesai makan, ya, menghilangkan lemak-lemak membandel, cucilah dengan sabun Nyanglek. Apa? Sunlight. Oh ya, sabun Nyanglek. Udah, udah, gue coba ngomong ini. Ini gini caranya. Yén ci makeneh ngalih minuman, jadi ke peken cang uang ci bayun cang ini. Neng malu, ci nanggihan gambar lo. Ih, gaduh. Yang sing alih gambar apa? Di situ. Latihan itu. Pang kuda nak latihan, Bu. Baju ci kéngkén tuh. Hah? Ya lo baju ci sing bisa. Di kayang baju ci cungi lantang kejong. Kéngkén tuh. Apa alih? Di belakang beli. Sing ada melipat. Oh, benar nih. Di belakang beli. Sing ada, bungut cuma melipat. Oh, no, no, beli. Nah, hilang usang. Hilang. Ya, gamelan, gamelan. Gamelan, gamelan. Bagaimana gamelan? Nyet, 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 nyet. Siapa nak bungut tuh baru pada aku? Penabuh kan, nyet. Awas kan, nih. Nyet. Dia nak luang sama ipal ajak penabuh, nih, nih. Mana? Nyet. Saya itu sebagai temannya iya, Hah? Saya itu harus bisa menyemangati. Menyemangati. Apa? Nah, saya itu sebagai temannya iya, nah, saya itu harus bisa Menyemangati. Ya, ya. Me. Me. Nye. Nye. Ma. Ma. Ngati. Ngati. Menyemangati. Menyemangati. Dia mesiat saja tukang bensin. Iya. Pegawai pom bensin. Oh, man mesiat? Di lo tunduh, di lengis. Iya. Di pom bensin, di Bener. ngalih ke Oh, oh. puput tuh. Lalu tukang pom bensin cungih. Cungih, Mas? Cungih, masker. Oh. Ya milu, gua ngaba helm gini. Kan di belakang nih. Oh. Ini yang ngomong, "Ngih, ngih," gitu. Apa tuh? Lengis, lengis. Tukang pom bensinnya ngomong masih, Iya. "Unyo, unyo." Apa unyo, unyo? Kudo, kudo. Karena mesti unyo. Langsung menggambar yo. Bung, bung, bung. Apa bung, bung? Pul, pul, pul. Kenapa? Riwus lambene keni panah. Apa ya kena ya ngomong? Makanku dia. Minyak main minum Pak Ineng, nah. Aku mesti main minum. Mau ada cara bungut, Ci. Yai, yai. Jalan, jalan, jalan. Oh, Luna, oh. Ini baru nangko. Masih siap-siap. Bedik nyemak gaya lebih. Nyidang sih nyemak gaya lebih. Munyi ci kecok. Pemantau di kurep. Ini, Mak. Jangan, jangan, jangan. Eh, tiba-tiba. Ayo, saya atas. Latihan lagi, Wi. Latihan apa, Wi? Sini udah mau kawan di dia aja. Apa ya? Latihan apa, Wi? Latihan mah dolanan ya. Iya. Kok ada dunia? Sing cocok jadi bénjong cungih. On up, up. Tadi don kakan. Anjangé ada. On up, up. Sing ada bajangé don kakan. Don apa ya? Don ada. On up, up. On up, up. Eh, amin, amin. Ya bisa pulang aja ngajakin dia langsung cungih total. Suruh, ayo. Ayo, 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 ayo. Sini, sini. Ini bener ya? Ini alah. Ini orang Cikalah. Suaranya cuma suara. Bungut Cikalah. Eh? Yang sing kalah. Mana ya? Cuman sing, cuman kuang suara. Tapi kan biar jelek-jelek gini kan betaén. Muang nak ngigel cuma. Hah? Aduh, mau. PKK ngerjang di pura buung. Aduh, bisa. Kebayané tagih, Jang. Udah tagih ini. Mana jak 350, mulai lagi kebaya ngorang mang suara 350, 18 man suara. Eh, ini kali suara lah, Kalian di ini kali suara cuma mesti mang. Sabar, eh, jadi gini, mumpung ci kali suara, oh, apa kan? Ayo. Ini untuk pasangnya, Bu. Wah. Pekan nih, dagang sate liu, dagang lawar liu, wow. Gila, man tugas nih. Oh, eh. Ati maan. Hah? Ati maan. Maan. Dia ngomong, jualan. Tapi ngajak ngoto kok cungi busang walek kok lancar, Bu. Otak ci bedu coba ngomong, coba. Nah, ati maan. Kau di pekan? Mending nyai. Hah? Nyai. Nyai. Hei, nak ati maan. Kau di pekan? Mending nyai. Apa nih? Nyai, nyai, nyai. Sate. Sate. Ada cang jaé beli. Ayo. Jalan. Yéning itu jalan. Mesti megendeng. Don, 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 jalan. Tapi ingatnya, nak mesambilan. Sambil udah nih. Sambilan ke peken, sambilan ngecek. Ingat juga berita. Berita apa? Sang Prabu nitah liu aja nak hilang jadi. Oh, ada hilang liu. Jenik liu. Nah, masuk silih sinunggil putran Ida Sang Prabu. Putran Ida Sang Prabu, ical. Aduh. Ale-ale. Pak ale-ale. Nah, sambilan itu. Ini malah kok yang anjuk, Pak. Tuh, ya, ya. Nah, ini, ini. Nah, nah. Hah? Bang Jong. Udah, udah, batis sakit nih. Batis mana sepuluh nih. Sekelincar saja. Masih teko-teko ya. Kacang lu sakit. Ini. Oh. Boleh bidan pecalang pedagang tuh. Hah? Balik. Nyén orang pecalang. Tuh, mesti pecalang. Ah, kerja? Pak. Pecalang sekali, non. Onen? Onen, mani, mani, masuk bilin, eh. Sok pecalang aja, mah. Oh. Iya. Wah, sing bisa nyemak nyok. Apa? Apa? Bungut ci nyok. Bungut ci mabunyi. Sebisanya mah apa? Nyok. Apa yang sok? Sok. Arah kéné nah. Kok? Sing bonya to, Bang. Dah bobok, ai. Sing bonya, eh. Kapal pesawat. Pocol. Ukuran pecalang. Itu pocol. Ada tawang? Tuntas. Ngerasa mulih, pocol mulih. Oh, iya. Iya, kan? Ngomong. Hah? Kéné. Yén nepuk nak lu. Benar lu, ya? Elang, Bang. Maksudnya? Oh, malah nepuk nak lu. Hormat. Ngajak ngorok. Oh. Sesuatu. Kunci sesuatu. Ini yang ikut nih. Swastiastu. Swastiastu. Mana, anu, sisia mana live? Kalah kan bule mara swastiastu. Aman yo, yo, live. Dijo bule. Tuh, yang mengui. Bule apa yang mengui? Bakti aja cang ada tuh. Nih. Siap Betara. Aduh, siap. Oh my God. Langsung yang mesot. Iya. Om nyak nyunyik nyunyik. Jangan, jangan dong yang uyang Betara ucing lain. Dagang ya? Nih, yang madolan. Ade, apa, apa? Ade. Ada jukut. Didian. Wénten ajak tiang nyaman, tiang, eh. Oh, karena didian wanén san didian gitu. Oh, ajak nyoman kita. Nyomannya? Nyoman aja. Saudara, you know. Oh, nyaman nih. Nyaman. Memang saudara. Apa ada mesti deh? Jukut. Nah, sih. Sing dadi nih pada nak mesen, pada nak order. Misi jukut paku. Misi. Jukut. Jukut paku misi. Jukut paku kudang senti. Setengah. Ternyata ngadep jaé, sén, kunyit, oh, kikil dan not. Jaé. Kan kikil. Sing not pakai sak rong ngomong nih. Begitu. Ini ratu benar. Si Akik petisnya. Akik tuh? Tuh. Kecamatan Batis itu jadi bocor. Bawa mengkelo mana kang ini, Mak? Hah? Bawa mengkelo. Ampun. Lah, juga dagang lawan ada. Ada. Iya. Di Kowati. Di Josan ada. Nah, itu ada lawan plek. Sing nak metakon seken, bawa mengkelo mana kang ini? Bawa mengkelo. Ada dagang lawan. Ada. Iya. Ini. Hah? Ini. Tadi juga udah boleh sih. Lalu itu bungut mangku kan ya. Maka mangku. Eh, belah nih pedagang, Pok. Be, sudah. Nih. Hah, lu sengap. Hah, mangku, kungap. Bunga. Bang beli mangku. Beli sing uplir ada. Nyén sing. Ci udah musim lain. Jadi nak kesam-kesam dah kok nyén sini. Kok mantan asal. Eh, dagang. Hah? Dagang. Nih, ha? Nih, dagang dulu. Dagang nasi. Hah? Mulih sana. Dimulih. Awak ni, udah main. Yang main, yang tu. Sing nak ni pekan besik tu. Ah. Oh, nasi tu belanja yang main. Supermarket sama kita, dok ke pekan supermarket mau. Iya. Du, ini supermarket. Iba belanja cang mayah. Masa di ngomong tu, engkén tontonan wiwi ni bensin tu. Wiwi ni bensin. Pura-pura kenal. Kenal, kenal. Kenal ni? Hai, Kungau. Ais, sok imut. Sing inget kan, bumui kan jepleker kan, asbo. Ah, Kungau jangan gitu. Besuwun itu, bumedal, suwun laporan orang. Bumedal, suwun. Bersihkan tangan dan pikiran dengan betul. Waktu sudah masuk. Kok panas gimana? Kungau kasar, besuwun. Ah, Kungau. Ai, sok imut ini anyong. Wéh, ya, orang yang cipé. Ci cemburu. Lagi ngene. Lho, lho. Ai, mereka nyilih-nyilih. Ya, yén sirep, ya mau. Iya, yén tiap sirep, itu maksudnya. Ini bareng-bareng menyaksikan bahwa ada ilmu kaji halal. Eh, dia nak gitu, dia nak abo-abo kok. Eh, ini lu, jangan takon, mah. Cang rayu aja. Tadi ci sewa. Nah, ini kalau rayu dong, jangan, jangan, jangan. Ah. Masa rayu, rayu, masa yo, oh, ini. Itu lo mau ipal aja, yang ini yo, oh, oh. Oh, apa hubungannya? Apa hubungannya? Ini kalau rayu, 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 rayu. Jadi kalau ini, wah, ini yo. Lo mau ipal aja, yang ini, nyek, eh. Iya, oh. Ini masih sih, oh, iya. Mai, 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 wah, ini yo. Oh, ini senang. Bungut ci benyah kaya otak. Sing mun sengak tu, bareng-bareng menyaksikan bahwa ada awak ilmu pati ada. Apa orang ci tu? Ini sing nak sengak macam otak juga. Oh, sengak permantil, sengak belum ini mengimpal aja kan, sampai yang siang lima, nah. Tuh, aku cemburu, Ci. Oh, ya, cemburu, ya. Eh, sengap masih gitu, ngisiang lima, iya pedih. Nah, ternyata ada hubungan yang kayak nepuk, sebeng main awak tumben gini. Biasanya asal digedeg pasti ada sesuatu yang membuat dia sakit hati. Biasa, biasa aja. Kayak biasa kan jelek, yang penting yang mau. Yang, yang. Apa? Kamu bisa bahasa Inggris nggak? Bisa. I love you, apa artinya? Aku cinta kau. Aku juga. Halo, cewek. Kamu bisa bahasa Inggris? I love you apa artinya? I love you. Hah? Aku tidak suka sama kamu. Ini. Adi, adi komang memedih. Ai. Nek, Nyi sing nawang, kan Nyi nawang, engkén saja, iya. Angkal iya seperti itu, Nyi, Rai, Hah? Ungap, kuplir. Oh? Ungu, ah, ungap, kuplir, kucing. Kungi. Hah? Kungi. Kue, kue. Oh, bekenal. Lu mantan kita. Oh, bener ya, pun. Ah, malu. Aslinya di mantan. Oh, mantan. Hah? Ya, orang sih kan mantan, ya, ya. Sekan, sekan, sih, karena ya kita ya sudah move on aja ya. Gitu. Oh, yang ini, ah. Adi? Adi, move on. Iya. Sedang sah. Oh, sah. Ini orang. Ada rasa, ada rasa. Saya anu yang sapan. Sekan. Sapan. Para di sebelah ni. Untuk apa saya itu mengingatkan seseorang yang tidak pantas diperjuangkan? Jauh banyak. Apa? Ada ini main. Jiji. Apa? Jauh banyak. Kan ikan tuh. Ini kayaknya. Oh ya? Iya, dong. Ini apa ini rusak? Itu kok saya tidak boleh. Ini tiap hari main, oh. Bang, bang. Menyi. Mang Eo. Mang Eo. Oh. Oke. Ngomong jangan, Mang Eo, terus, ya. Ipuan, Ipuan, ngigel ke Tabanan ke Banjar Teges tuh di Dakon Diti. Awan, eh. Jam 12 lemah, eh. Kéngkén tuh, ah? Iya, apa berdiri, kuda bisa, susah bisa. Bukan buan, tuh. Aw. Kang milu. Milu. Tuh, ya. Nyupir. Kang milu. Milu, padahal ibu nganter banten itu. Saja di, beli biasa mah jalan tuh gini. Kurang mata si Bang Pleos. Begaya cuma jalan di besi, batis kejokan di besi, bungut kejokan. Oh, kalau besi, lain suara. Berarti mau teriak, mau gede. Main nebus satu nih. Ayo, ini mau teriak. Bang, bang. Nggak sedang CLBK, sih. Cuma begitu, gitu. CLBK. Apa? Alamat bubar kembali. Awas. Sih gitu. Oh. CLBK. Cinta lama bungut kejokan. Wih, pengen udah. Nyanyi ben, nyanyi makerah, cang teko, pocala. Gitu. Coba duduk itu samping itu, duduk. Jaga nunasang, ya. Ini namanya, ini nunasang. Oh, nyanyi. Benar. Sumatera gitu. Ini ada masalah. Mungkin sepertinya lagi mau balik sinetron nih, Bang. Bang. Uyang malu. Kéngkén. Éngkén orang nyi malu cang. Igal lipuan di Banjar Teges. Di lapang Kediri, kan? Nah, cang. Siap, siap. Siap. Sek, sek, beli cang itu di lapang Kediri, kéngkén. Oh, munyi. Nah. Membayangkan kamu di mana dua gantuan. Cang, ada sing habis pikir, cang, maksudnya pernyataan yo, ngudiang mulih uli jumah cai lapangan Kediri ngelah. Sama jalur, Ji. Sing mereren itu, orang mereren supir. Masa kan supir orang pulas, soalnya penumpang pulas, cang, sesat kayak di tengah mobil. Unggal mobil goyang-goyang kéné, itu beli masa sing. ingat. Oh, mobil goyang-goyang. Ini banyak ya? Nih, nih. Mobil goyang-goyang kena kali ya. Eh, apa dia ini goyang? Nih, kali ya. Mobil gimana? Udah balon nih sama ye. Sing ada mobil kaki gitu nah. Sing ada sama ini. Ida Betara sejepak jagat Singakerta ngarajeg di goyang. Mesolah dapat pertiwi sareng-sareng. Ratu Betara. Sira yang udah yakin. Aku, Pak Kuda, Pak Kuda. Mah. Oh. Ah, jebok dia ya. Oh. Sok-sok ke cepok, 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 cepok. Ingat nih, Bona. Ingat nih, Bon, itu Nusa Lembong dia. Oh, cang milu. Milu. Cang udah. Supir. Terus supir. Cang milu. Hah? Cang milu. Milu. Cang milu dadi pecalang. Hah? Engkén. Ngelangi banyi mamunyi lah. Yén kéné aranné mamunyi, jam nggak ramé. Ini menjatuh martabak. Apa? Terang bulan, terang bulan. Cuma jatuh apa? Martabak. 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 Lang-lang banjir. Oh, jangan akan ini lah. Jelek ini nama baik ini. Ah, ganti jep ming Mang Eo pegat-pegat bunyinya. Sing pegat-pegat bunyi nih. Nggih. Bungut pegat tuh. Ayo, sing nak menunggu, Mak, Mak, kembali, kembali. Nih, nih, nih. Hah? Nih, nih. Hah? Ini, oh. C, C, O. Nyonya, nyonya, nyonya. Ah, nang melangi mandi. Engkén, Bing. Nang nawang di raos, dan makan memunyi. Nah, ya, ini yang memunyi, kan sengaja mangetan ni, Bing, nah. Oh, kok mangetan ni? Kan sengaja mangetan ni. Lah, apa tuh? Iya. Eh, ini, dosa lebar tuh, dia tuh, itu. Hah? Jangan, jangan, sengaja. Nah, ini orang menjok. Hah, antoh, kan, sunyi menjok. Antoh menjok. Oh, buat, oh. Dia kau, Bing. Ini mana Bing, yo, kau, eh? Eh, ingat, nyén ingat, itu WC maglejeg. Kang milu sih, Bi, sing ingat. Habis sih. Cang sing dong, Mang. Milu WC maglejeg, cang nak nyupir. Kan merepet, nyi, kan. Itu WC, cang nyaga itu dadi pecalang. Dari si kedek? Hah? Engkén. Onda lo jani. Awan, jangan. Tapak Pertiwi, Ida Betara. Jangan. Berani kéngkén beli? Ratu Betara. Apa sih Betara? Sira aja. Aku. Pak Kuda. Pak Kuda, Mang. Lo. Nyi. Menang tidak ya kalau lu si IP itu. Nyin, oh, apalah, apalah. Kepelak. Sombong san beli. Liwat di arep tiang. Cuek, sok jual mahal, anjir. Anjir. Apa? Padahal mara di sanja aja. Udah. Oh, anjir lo. Di pesel lengket stempel bibih tiangé. Dong, banyak. Di baong beliné. Oh, benar. Oh. Nu, saja. Ah, masa kamu sing nawang buaya kadalin kamu. A, B, C, D. Aligator, buaya, krokodil, dangap-dangap. Dangap-dangap. Orang jani itu orang. Orang tiap rame lah, ayo ini ya. Orang di muka makan. Harus nganggo Google Translate kebalik. Jupang, jupang aplikasi di HP. Ayo, itu, Mak. Ajo, ya, Mak. Orang muka makan, jangan ya, aku ngerayu, ya. Orang nyanyi, nyanyi, rame. Kira-kira sound system lu, benci, no. Ganti, ganti. Nah, kalau Adi patuh. Eh, dia kan gitu, ngerti lah, pokoknya usah, pokoknya jelek, pokoknya benyah. Orang jadi, itu balik orang yang jelek itu. Jika kamu mencari orang yang sempurna, maka kamu akan kehilangan yang terbaik. Eh? Jika kamu mencari sempurna, maka carilah di Samsu. Malah jadi, wong rayu cang, orang ibu makan yang malah dia rame, rayu ni cang itu. Pas cang memperjuangkan ni, ni jauh. Nah, nah. Uli. Ya, masalah pribadi kita dibawa-bawa ke masyarakat. Because I love you full with you. I love you full. Bullshit. Uli, Mang. Please help me. No. I'm so sorry. No. You like me and me like you. You and me like like. Please come back. No, no, no. Please come back with me again. Once again. No. Joh, cang sing nyak memperjuangkan nyi. Sebenarnya iko ngalahin cang uling itu, cang ko ngelah prinsip hidup. Hidup cang ko ibaratkan cara lampu hijau. Kéngkén? Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Duh. Terus pegawai Dishub. Cang ya iastun cang jelék, ya iastun munyi cang seperti ini. Harga diri cang ko lebih jauh mahal dari harga apapun. Betul. Oke, kita buktikan harga dirinya siapa yang paling mahal. Lebih mahal. Perhatian kepada Ibu Pecalang. Cocok, langsung ya, ini. Suryané ngendi as. Begini apa bokongan? Oh. Suryané ngendi. Eh, bekecot. Begini, begini nih. Lagu Suryané ngendi asibak itu langit. Makanya sama-sama ingat orang. Bapak Sidi. Kéwala sing kaén ati nyamatan. Éok merasa-rasa ati ngangon. Éok pejagang tua. Kok Mang Éok magede terus sapu-sapu. Menjiwai ya, Dan. Apa? Kan ini? Ini orang pecalang kuah. Emangnya aku tuh pernah nganggep kamu pecalang kuah? Ah, nyi ngetak mobil ngajak nak wani lénang, sedangkan cang ko nguber nyi ngetak motor, mau hujan, nggak mau kebus, ya. Kebus hujan tuh. Ini apa cara bungutnya lantang, kecok, hujan, di kebus. Lepas cang ko nguber nyi ko ngetak motor, mau hujan, cang nguber nyi, ngetak lagi motor, cang ko nguber nyi, nyi ko asik-asik di tengah mobil, itu perjuangan ngajak nyi, nyi jauh. Wih. Please deh. Ada aja yang di mobil tuh bapak, bapak ke dokter. No, anu ini telepon cang. Nanang. Au. Nanang. Oh, ini masih Nanang ya? Au. Ini caranya. Tapi yén Mang Éok ngeling, jangan takut ya. Iya. Air mata tidak akan pernah menetes. Karena udah dijaga oleh mulutnya. Gelap gitu. Cara akuarium. Dia nak kita nggak boleh gitu, Wima. No, no. Yang kecewa ngajak nih. Gimana? No, Johan Bani itu berhak mencari orang yang bisa membahagiakanmu, dan saya pun juga berhak mencari orang yang di mana tempat saya itu bahagia. No, no. Anu ngerasa gelutan beli, ngerasa yang tiang siduri, tiang beli, orang cukup sampai di sini. Ini jadi tuah jadi kenangan. Beli terkasih dari impian. Sakit jadi tiang rasayang. Beli surat sing kegelahan. Wima. Sari bungkuk ngidamang pulang. Beli ngidam tiang menggendang. Sayang. Iya. Anu sakit rasane. Wih. Tumbén cang nepuk kayak gini mau pinunas ajak sama. Sama. Ya, kan. Lalu belum itu, Mas. Bima. Apa, apa gitu? Mas, nak belum gitu. Nah, lo di saat ada kemauannya yang dot menginginkan sesuatu, pasti raga rayu dan tidak muani. Sayang. Man, disumpah bakat apa né dot ini pasti kali ini raga dan bisa-bisa jadi kurang cai mat. Betul ada boleh semangka betul. Pada munyi cai mat. Ada sebelah liwat sini ada mana lagu. Dia nyanyi lagu. Ini lagu nih. Lagu ini tuh. Jangan pecalang indang-indang. Oke. Hah? Maksud itu? Tentu garang. Liwat kurang jang gending teh, ya. Kamu sing nyak. Mula sing alo yén ngajak nak elo. Lén suba tuyuh jak pragat kena piso. Kemamai maburuh pang pipisé mapunuh. Nu masih bungut iluhé bujung. Kéné pelih, kéto masih pelih, sing taén beneh jeg pragat memedih. Né tiang dadi bondrés, ngibur anak setés. Disubané ka jumah, tiang ané strés. Ulian kurenané cara céngcéng kebes. Uli semengka peteng, memunyi sing kelés-kelés. Mara di peteng, lidah peteng cawet né kelés. Eh, mulutmu, eh, anjir. Anjir. Jangan beli mikir kebes. Eh, kurang, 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 kurang. Mulut gue. No? Mulut gue. Kirain. Ah. Pedih nanya lah, pedih nanya, eh, pecalang, eh. Sing bisa, sing bisa. Yo, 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 pedih, pecalang tadi pedih. Ayo, ayo. Ini ayo pedih gedang pada sama. Ya, aduh, seorang ini nak kurang di rumah, dong. Kemarin kita pun kamu bilang apa sama aku? Udah kurang di rumah, eh. Dasar kira ya. Diam! Sabar ya. Cang sing ngerti, jelema jak dua ni udah bencong rebutin. Apa kamu bilang? Kamu harus sabar. Kenapa? Ya, sabar aja sebagai wanita. Karena apa? Tidak ada hidup tanpa masalah dan tidak ada perjuangan tanpa rasa lelah. Dan? Hanya Nabil yang lelah. Yang kalah. Dan engkeng-engkeng apa? Hanya saya yang kalah. Sing jamak ejang lo. Anak hewan ibu. Iya kan, sekarang harga diri sampai lebih mahal. Ini itu memitra ne orang ilo. Sao sangko ilo aja mulai pancing salit ipeng oleh. Sao sangko ilo aja tanggung jawab demi kau. Sing jalan. Hari libur, muridé mula sing masuk. Terus? Tanggal merah, muridé masuk. Apa judulnya? Libur. Yén alit nyanyi langkangé, beli nyong-nyong. Hei, tuh, ini kamerané, Bang. Hah? Udah datang sih, keton, ya? Siapa yang mau bunyi? Lawak ngomong. Lah, gua merasa senang tuh. Yén alit nyanyi langkangé, beli nyok-nyok nih. Cocok. Cocok. Beli cocok. Itu lagu gua, lagu sejarah viral. Ini Fitri. Nama lagu Niki Crit? Lagu Sidan lah. Hah? Itu. Oke, oke, oke. Niki Crit terus. Ini jangan. Rubah-rubah lagu kok, ya. Oh, gitu, dia kan Niki Crit terus. Niki Crit, Niki Crit. Yén sing aja, iya, iya, iya. Halo. Selamat malam nih. Ya, pedagang kok dini tuh ngundang saya situ. Iya, nah, bayar mah. Kan niki nak sampun wénten ngorder niki. Ada apa nikah, wau? Adi. Yang dagang aja, kan? Adi, ada munyi nak cenik, Adi. Apa? Itu munyiné. Munyi memang, Mas. Saam munyi cenik bayi ngeling gitu, ya. Itu munyiné ngeling. Darah ini bayi ngeling. Kan, ini kan bawa pesanan, bawa pesanan, John, nak, John. Coba, coba. Ini, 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 ini. Pesanan, John. Mana, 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 apa sih ini? Kita dado, kita dado, kita dado. Balik, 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 sok dulu, balik, sok dulu. Tan, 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 tan. Ayo, ayo, ayo. Ampun, ampun, ampun. Oh, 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 dulu, dulu, Pak. Kungap, kungap. Kungap, kungap. Tan, tan. Tan, tan. Iya. Ketawa aja nanti apa? Ada yang kuat sih. Oh, ini jalan raga apa? Boleh, boleh, boleh. Aduh, ini banyak. Oh. Hidungnya jadi poeng, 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 poeng. Iya, iya. Oh, ini bukan nih. Bukan apa kayak gitu, Bang? Dan tiang wéna, tiang wéna. Apa tiang wéna, tiang wéna? Ini putra Ida Sang. Wi. Bedik wi ngomong. Hah? Dot kéngkén wi. Maksudnya gini? Dot kéngkén wi. Kungat, dot gagal deh dua kali. Ya malu. Yén kéné busangan alit, yén ini putra Ida Sang Prabu nih. Sing. Apa sih? Oh, bujang. Bisa bayi wadah sok pecalang. Ngorek, ngorek, ngorek. Korek. Sing, yang bayi ini ngorek. Korek, korek. Sing, kita beli tukar di sumping nih. Wah, dong nih lagi ya. Terus satuan cili nak cenik-cenik ilang nih lah gaya jadul. Nyonya, nyonya, nyonya. Pergi, pergi, pergi. Bang, bang, bang. Saya, saya, saya. Ah, dia bang. Ini panah. Wih, sini bawa, wih. Jangan. Do, do. Ini cara ngantuk bola voli. Apa panah ini jantung ini? Yo, yo, Mas. Pergi, pergi, pergi. Upan mau pergi. Nah, udah nih. Jadi nih, Bo. Manusia. Manusia. Kemudian tuh, udah pot-pot aku. Banyak ini lah. Loh. Hei.